Altza eta Urumea euskaltegiak, Altzan eta Donostiako centruan, todos los niveles y amplio horario. Te ayudamos a preparar los exámenes oficiales de euskera. Llámanos al 943 40 03 16 o visítanos en nuestra web urumeaeuskaltegia.com. Altza eta Urumea euskaltegiak, ikasi gurekin. Deca, comercial de decoración. Cambiamos el suelo de tu domicilio, oficina, negocio y castola. Y lo hacemos sin obras. Entre 24 y 48 horas. Tu suelo nuevo y sin obras. Suelos vinílicos de imitación de madera de fácil mantenimiento para limpiar con agua y jabón. Y lo instalamos sobre el suelo existente. Deca Decoración. También instalamos papeles vinílicos en las paredes y cortinas para tu casa u oficina. Deca Comercial de Decoración. Contáctanos en el 943 555 154 o en decacomercialdecoración.com. Asociación de Jubilados y Pensionistas José Manuel Barona, en la calle Santa Bárbara 19. Ven y prueba nuestra amplia barra de pinchos. Tenemos un amplio local donde podrás disfrutar de nuestro menú del día por 9 euros y los sábados, domingos y festivos a 11 euros con café incluido. Asociación de Jubilados y Pensionistas José Manuel Barona, en Altza, Donostia, en calle Santa Bárbara 19.
En Avenida Tolosa 95, Peluquería Cristina Vignolle. Ven a ponerte guapa y a cuidar tu cabello. El estrés, la mala alimentación y los malos hábitos afectan a la calidad de nuestro cabello. En Peluquería Cristina Vignolle te ayudaremos a tener salud capilar. Trabajamos con Índago y Nuvea, una línea a base de aceites esenciales y extractos vegetales de plantas que nos da como resultado el equilibrio y el correcto funcionamiento de nuestro cuero cabelludo. Recuperaremos y mantendremos nuestro cabello sano y fuerte, prolongando su vida. También trabajamos con Screen y sus productos veganos, ecosostenibles y con envases 100% reciclables. En Avenida Tolosa 95, Peluquería Cristina Vignolle. Belleza y bienestar para tu cabello. Atención, Swim Stars llega a Donostia. ¿Quieres que tus hijos aprendan a nadar? Pues te esperamos en las piscinas del Hospital Matia. Swim Stars cuenta con profesionales que enseñarán a nadar a los peques de la casa desde los 4 meses de una manera lúdica y personalizada. Swim Stars también dispone de clases para que los adultos aprendan a nadar. Infórmate en swimstars.es. Inscríbete. Es el mejor plan para aprender a nadar y evitar los ahogamientos. Swim Stars. Somos amantes del agua y de los niños. Atención, el único restaurante de comida de Corea y Mongolia del País Vasco está en Donostia. Biestar, en Amara, en la calle Larramendi 21. Con un equipo originario mongoleño y con gran experiencia te ofrecen comida de primera calidad, sin precocinados y con producto local. Platos con y sin picante. Tenemos un chef con una larga trayectoria en Corea, Europa y España. Ven y conoce nuestro amplio local, donde también organizamos eventos. Reservamos el local de manera exclusiva para tu evento privado, en el que además podrás disfrutar de nuestra máquina de karaoke. Biestar, en Amara. Ahora también abrimos los domingos al mediodía bajo reserva. Biestar, en la calle Larramendi 21.